Cjapitul 14. Il cuint planet al jere une vore strani. Al veve juste un puest par logâ un lampion e l'om che lu impiave. Il piçul princip nol rivave adore a spiegâsi a ce che a podevin coventâ, dispierdûts intal cîl, suntun planet cence cjasis e cence int, un lampion e un adet al lampion. Purpûr si disè: Forsit chest om al è par vêr une robe di no crodi. A dîle dute, e je plui di crodi di chê dal re, dal braurôs, dal om dai afârs e dal cjochele. Almancul il so lavôr al à un parcè. Cuant che al impie il so lampion, al è come se al fasès nassi une stele in plui, un flôr. Cuant che lu distude, al indurmidìs un flôr o la stele. Al è un bielissim impegn e al è al vêr cetant util, parcè che al è biel. Montant sul planet, al saludà cun rispiet l'om. Bundì, parcè distudistu il to lampion? E je la consegne, al rispuindè l'om. Bundì. Ce ise la consegne? E je distudâ il gno lampion. Buine sere. E lu tornà a impiâ. E cumò parcè tornistu a impiâlu? E je la consegne. No capìs, al disè il piçul princip. Nol è nuie di capî, al disè l'om, la consegne e je la consegne. Buine zornade. E al distudà il lampion. Daspò si suià il cerneli cuntun fazolet a cuadrei ros. O fâs un mistîr teribil. Une volte al jere miôr. O impiavi a buinore e o distudavi la sere e o vevi timp dut il dì par polsâmi e il rest de gnot par durmî. E dopo di chê volte ise cambiade la consegne? La consegne no je cambiade, al disè l'omenut dal lampion. Al è propit chest il mâl. Il planet, di an in an, al à zirât simpri plui svelt e la consegne no je stade cambiade. E alore? Al disè il piçul princip. Eco, cumò che o al fâs un zîr al minût, no ai plui un secont di polse. O impii e o distudi une volte al minût. Al è un divertiment. Lis zornadis li di te a durin un minût. Nol è par nuie un divertiment, al disè l'omenut. Ti sêstu inacuart che o stin fevelant di un mês in ca? Di un mês? Sì, 30 minûts, 30 dîs. Buine sere. E al tornà a impiâ il so lampion.